Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Imelda at taga Lawag, Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Pastor Romelson, Ron, Dante, Jansen, Albert, Xavier kan Orpilla family from June Cas Orpilla. Shout out kada Imelda Velasquez, Carolina Villanueva Manangan, Lardy Saval Rofel. Amin na papastor ti NECD from Kasi Pinagpala. Anak ko ada Shanaya ken Django from Mercedes Bautista ti Singapore. Ricky, Cherry, Noel, Fabrien, Edward, Samantha, Ellie, Jimmy kan Lorena Silva ti Ibiza, Spain, kastamat ni Ricardo Bautista from Leonora Bautista. Kabansag, Bersabal Pahe kan Osalia family dita sa Monte Quezon, Isabela. Inang Rosario Bersabal, Clarita kan Nelson Pahe, Shine kan Christian Reyes, Clarinel McLaren, Sir Boyet kan Ma'am Norma Osalia, from Jose Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Makablaawan pa'y da Evangeline Marba, Auntie Margarita, Buena Flor ti Sultan Kudarat, from Cristel Joy Marba ti Sultan Kudarat. Alonso Maliaga Cantanyesa family, the Esther Maliaga Domingo and family, from Cuse Maliaga Alamo ti West Cagayan Valley. Rumbawa Ambatali family, Tatang Jelly Nazarene, Angela can Armel from Melanie.
Reynaldo Jose, kan happy birthday kan ni sister ko Marical Canta from Josephine Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Kadang Reyes Pascual family, advance happy birthday tatang Rudy Kadang, VM Sahagon, Dreads Pagulayan, Sir Angelo Monte Rivera, kakabagyan mi di Cagayan Valley from John Ray Kadang, vlogger ti Vintar, Ilocos Sur. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Nolly Andres Jr., ti Ramon Isabela from Linda Pasion, ti Kuwait. Shout out ka ni Benny Marapacon kan Jasmine Rivera, Pasing kan Ramon Bello, Brenda, Presi, Elda, Ramil, Prema, kan Pearly, ti Malabag na Gilian Lalo Cagayan, Aguilos, Milo, Princess, Roque Cornejo, Ferlin, Zaido Cornejo, kan Aminan at Tagakulit Cagayan from Margie Ramos Cornejo, ti Kuwait. Garcia family, ti Santa Lucia Bagbag, Nueva Vizcaya, Felimon Garcia from Tony Boy. Menosaba Palacol, ti Barangay Bauas, Santa Lucia, Ilocos Sur. Makablaawan pa'y da Maureen, Sheila, Kimberly, kan Nika, Papa kan Mama from Kylie Bonde. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Imelda. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nang runa dagiti mangbukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay la kumata kanayon kayo asika karadkad, tapno agtultuloy mutlat ta maipaayanda kami iti liwliwa. Adamat pada sa kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Katnam na maag ang makaibati dayto iti adal kadakwada. Ilingad naklaangan man ang itinagan nga Imelda, Tagalawag City, Ilocos Norte. Dua kami nga agkabsat ngam addan pamilya ni manong ko. Siyaklaangan ti adda iti dan na ni nanang, tanasapa kami anaulila iti ama. Saan anakaturpos iti panagadal ni manong ko, tanasapa ng asawa. Iso asyaklaangan ti pagadadalan ni nanang. Aklo nag-amarigatan ni nanang amang isaksakad iti panagadal ko. Nang runa, tamakilakla ko laeng iti tiyandaan. Rugyak man manang ti agsalaysay. Narabyan kayo matanagawid, nanang? Ay, wan anak ko, ta inurnos mi pa'y dagiti, in-deliver da nga ilako mi inton bigat. Sabado inton bigat, iso asigurado nga ado ti aggatang. Ay, sigurado na bannog kayo man nga rudan, ah? Ay, wan nga rud anak ko. Sana balit na nakaluto ako, nanang. Nasapak namin ang nakaawid itay. Kunak no masapak kayo ngamin, iso adjakon din magasi di tiyandaan. Nasaya at mat nga road no nakalutukan, tapno masapa tamot ang makapangrabi eh. Masapa akman nga minan abapan ijitsendaan inton pikat. Siyak tinangitadan ni amo ti tulbog ti pwisto. Alain kay nga road agpalasan, nanang, taidasar ko maton ti kanon tayo. Ay, halaman nga road anak ko. Talaga anabambanugak. Nagipatulod ka din iti allowance mo ni Manong Mau. Ada, nanang. Apa gusto, tada nang usarak iti daduma para iti pagadalan. Ay, Imelda, anak. Lepasam laangan da ito'y asimestre. Agsardeng kapailaan. Ha? Ngam, nanang, tanda ni ako nagturpos. Sayang mo't nagsardengak. Jakarudan ka ba ulan? Uray agtrab-trabaho akaslanwang, marigatan akon.
No muna ta allowance la ang timabalin nga ipatulod ni Manong mukun ka. Napiyak ko ma no ison timang papaadal kan ka. Kababain mo ta nanang. Anya laangan ti ko na ang di asawa na. Nang runa kat addan anak da. Naimbag nga rod, tama ka ipatulod pa iti allowance ko. Ay kat anya nga rod tarabidan ta. Bakit akoon? Dandan ni Jack pa'y kabailanan ti agtrabaho iti pwesto. Amok amaasyan laang kanyak di amok, isa pagtrab-trabahon nakpay. Anya nga rod taramidon tayo nanang. Naibagak batan kan ka. Aging gaak laangan dito'y anak ko. Talaga amarigata na kon. Kasaritak laangan ni Manong nanang. Barang adaan mo na solusyon. Naimbag ta sinong batam ti awag ko Manong. Nakawag ka man ading. Apay? Pasensya kan Manong no naisturbo ka. Ata ka di masapol mo? Kurang ka di Jim patulod kong allowance mo? Ay, saan Manong? Katagyaman nakarod. Kaya't ko lang nga ibagakan katimbaga ni nanang kanya kidikalman. Lepasak la ka nun dahito a semestre. Kat saan akong naagadal, tawan ka nun kwartana. Di na kon kabailan na pagadalan, Manong. Anya? Ni? Kailala ata dandan ni turpos ka matin. Wala nga natawan. Wan nga rod, Manong. Di na ka di matulungan, Manong. Among muti ka sa saad mi ading ko. Narigat ti biyak dito Manila. Ngam anusan mi damot dito di trabaho. Kan ada dito di pamilya ni ipag mo. Mababainak nga rodon kada kayo. Ngam awan mo ti mabalin ko akamangan. Di na saya at lepasan dito a semestre. Makitan to ading. Ang mga no makaaramid ak ti pamuspusan. Agyamanak nga rod, Manong. Anya dagita emosyonan. Ay, itan ba ni Kumari Aida? Simbangpot nga mentay kabagis na naggapoy di Amerika. Kasta ayan nanang. Ni, puro chocolates mo't dagita. Kan nagdudo mga imported amakmakan. Kabarkada may mutlaang dayjay. Idi ubing kami pailaang. Idi kwan, nangasawan. Kat napandamutan iji Amerika. Naimbag man ta nakaawit, nanang. Ay, kat no nabalo ka numot gaya man. Talon at awon ti napalabas, manipod na tayo ti asawa ni Pablo. Aw isad dak pa'y nga ron di balay dap-tap na makapag-iin ni storya kami kanumat. Di mapan kayo nanang, tap no makita kan makain ni storya yumot ni Tata Pablo. Ay talaga mapanak anak ko. Mailiwak mo tan iti day agayim ko. Agpakada akto amasapa ka ni Madam Minton bigat, tapno makapanak iti balayda. Ay, sigurado nga abutin kami iti rabi taadun to man nga istoryaanan ti mapasamak. Pa'y narigat manang Emmy, ikagkagumaan ni nanang timang paadal kanyak. Isa maladingitan nak idinaibagana nga iring paskulaangan ti agdama idi a semestre kat agsarde nga kon. Maawatak matket di ti sitwasyon ngam sa anak lata na bukawan iti namnama
Iso ang nagkidawak iti tulong ken ni manong ko. Iso na laeng tadi na maikari no matulungan nak ta pamilyado ket nga ruden. Iti may sa agundaway manang nagbalikbayan ti may sa kalugaran mi. A kinaubingan ken nasinged agayem ti inak. Ket iti panagranada adwa inawis na ni nanang ko. Kumusta ka ngayon, Pablo? Naimbagman ta na panunot mo batla ang tinagbalikbayan. Narigat gayam ta ang may maysan. Manipod na tayo na iti asawag. Ang may sako ni ti balay medya abroad. Tadamatan pamilya ti kakaiso na nga anak mi. Ay, kasta aya. Wen, among mata na sa Amerika. Sana kas dito'y pagilyan tayo. Mabalin mo lahat at imang namnama iti anak mo. Nang runan wag may sakan. Ngam sa bali ijay. San mo idan na mapang namnamaan? Sa bagay, sa bali nga agpaiso dagiti anak adimbakal ijay. Di, agbakasyon ka pa ilang dito. Itapno maliwliwa ka. Talaga kas tatipanggap ko. Talomat na natawan tinapalabas manipod natayday di asawak. Kat pa nagkunak panawan mat siguro nagsapolak iti kasukat na. Anya, adapay plano ang mga asawa manan? Wen, Elena, ang tipanggap kong asawaan, tayo ubing matan atap na damang taripato kanyak. Total, isuntumot lang ti may sa pangibatsak iti amin anay pundar ko. Nagswerte mo tanday tama asawam no kaskasan daw. Ay talaga mga no dati mayamamom kanyak. Ha? Nay, asino kumamot ngay? Damag ko ngamin kat at anak mo abalasang, Elena. Ha? Ayun, anda. Ni Imelda. Agad-adal iti kolehyo. Ay, kunak nga rod nga agsardengan, tadyakon kabailan apagadalan. Anya? Ay, kailamat pagsardengamon. Tadyak nga roden kabailan. Bakit akon, agtrab-trabaho akpailaang nga aging gaita. Elena, sana parikot na ita. No, kayat mo di amom kanyak di balasang mo. Mabalin mo't kit di Di umay kanto di balay. Ta umay mo pasyaran. Tapno makita mo't di balasang nga anak ko. Awan klasem nung bigat saan aya, Imelda. Wan nanang, apay aya. Agdalus ka dito'y balay, tada subang puta sa nga ilita. Masapul na dalus mo ta makita na to'y balay oray no nagbaset. Sino ti bisita tayo, nanang? Di Pablo, umay ka no agpasyar dito'y balay. Ha? Di balikbayan akabsat ni Nana Aida? Wan, anak ko. Kaya't nakakano makita. Ha? Apaya kaya't nakamakita, nanang? Bay amlat ka din, anak ko. Ang mga nuag sapsapol mo't iti makasarsarita na, tabalukot nga rudan. Iso ano umay, sa nga ilyam na imbag, takababain mo't. Nakasingsing po tatao ni Pablo. Saan basta-basta da ijay, tanabak nangan, manipod nagtalinaad ijay Amerika.
Si kagayam ni Imelda, ang maragsakan na kamakaam-amukan ka. Kasta akmat Tata Pablo. Oh, sus, Pablo latan Imelda. Lipat mo na katamon jay tata. Kaslala kayak mo't unay ni kasta pa nang hawag mo kanya. Ay, kababain mo't ano birbirngasan kay latan. Okay lang. Kumusta ka ngay? Agad-adal ka pa'y matlagayam. Wen Tata, doa pa'y atawan sakbay nga agturpusak. Naibaga nga rod kanyak dayta ni Elena nga inam. Kat sigun kan kuana, marigatan sa kano namang paadal kang ka. Kat amangan kano no pagsardingan na kan. Wan nga rod Tata, ngam awan mabalin ko no kasta ti mapasamak. Jakmat mabalin nga ipilit no saan dakon akabailan a pagadalan. Imelda, no kayat mo, siya kun timang paadal kang ka. Tulungan ka tapno makalpas ka matlaang, ta sayang no di mo maituloy ti kursom. Ha? Ay, saanan Tata? Problema mi daytoy. Isada kami nga rod timang sulbar. Panunuti man na imbag ti jayakan ka. Sana ka mga rabrabak. Talaga kaya't katulungan, Imelda. Maanya ngay anak ko, kumusta ti panagsangailim kandi Pablaw? Mayat matanang? Apayasan sana na matantiyam umay diti balay. Idi jaya na pa iti panang tulong na kanukanyak tap na maituloy ko ti panagadal ko. Ay, waan ko nam kumalatan na anak ko. Imbagak matan kan kaajakon kabailan. Ni Pablo ti solusyon ti parikot ta. Ha? Anya ti kaya ti asawa nanang? Apay, di mo badlaw akorsunada na ka ni Pablo. Agberbirok ti asawaan na, iso ang nagawid dito'y Pilipinas. Anya, laklakayan, agkatauban kayo. Apay, saan ang mabain nga agaram iti arig na anak nan akas kanyak? Anya ko mati kabain na ngay. Apay, di mo kaya tapno sumaya at matibiyag tayo. Agbiag ka akas reyna no iso ti pakiasawaam. Nanang, mangmangagyo ka di ti bagbagayo? Ubingak pa'y, jak pa'y kayat ti makiasawa. Nang runa no lakay akas ka ni Tata Pablo. Anya nga ron ti kayat mau, makiasawa ka iti saan na ka maipaayan iti nasaya at panagbiag. Agpraktikal ka Imelda, tanusyak, kayat ko ani Pablo ti pakiasawaam. Jak impagarop nga dagayaman saritaan dananang ken ni Tata Pablo manang Emmy. Iso akanayon moten nga umay naksarungkaran ti balikbayan agayem ni nanang. Nagsakit tinakam ko ken ni nanang manang, takabailan nak nga ireto iti may sa alakay nga arig na tatangkon, ayat na laeng asumaya at tibiyagmi. Tinubngar ko ti kayat ni nanang, iso akas taunay ti pungtot na kanyak. Manipod idi, jakon kayat asangwan ni Tata Pablo tunggal sumarungkar iji balay, tadyak kayat apanunutan na nga addamot panaggusto ken kuana. Saan ang nagsardeng ang mga alukoy kanyak ni nanang ko, manang? Aging ga idi jakon makaanos, ket impulong kon kanimanong ko, ti kayat ni nanang ang mapasamak.
Manong. Hello, ading. Naimbag tayo mawag ka. Pasensya ka na, ano na ba yung gadyak nakaawag? Busy ako namin iti trabaho. Anya ngay, kumusta? Saan anasaya at Manong? Iso nga inawagan ka. Mabalin ka ding agawid ka, Manong. Takasaritam ni Nanang. Apay, anya tinapasamak. Diyak kaya ti plano ni Nanang, Manong. Ada si Mang patabalikbayan akalugaran tayo. Diyay kaubingan kan gayem ni Nanang. Ni Tata Pablo. Anya ngay ti problema iti day taadin ko. Kaya't nakarod nga ipaasawa kan ko na, Manong. Anya, ipaasawa na ka ni Nanang iti day di alakay? Anya simra kiti panunot ni Nanang. Apay akas tamatan. Kaya't nakano aguminawat ipanagbiag ni Manong. Kan kabailan nakano apagadalan day di alakay. Napintas to kano ti biag ko, no iso ti pakiasawaak. Anya amatan ni Nanang. Arig na nga isupa hindi mang dadali ti masakbayam. Pangaasi Manong, tulungan nak. Diyak kaya't ibagbaga ni Nanang. Diyak pa'y katasangunan day di alakay nom umay di ti balay. Bayamadin ko, tawagak ni Nanang kat kasaritak. Saan ana saya ti kasta plano na? Kasla ti kwarta laangan day di alakay tal almanin na. Nakababayin ka dagiti kakalugaran tayo. Talaga Manong. Mabainak to pa yan no rumrumwarak. Tasabali ti panagkit-kita kanyak dagiti kalugaran tayo. Kasano, ipadpadamag ka no ni Nanang agar-aram kanyak day di alakay. Mala, di kagdanagadin ko. Diyak itulok ti kasta kayat ni Nanang ang mapasamak. Kasarita ka na imbag. Alaman nga rod Manong. Isikan ti makaam mo. Talaga adyak anamungan ti kayat ni Nanang ang mapasamak. Hello, Ray, anak ko. Ay naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta kayo dita Manila? Nasayat kami matiti Nanang. Imawag ka, takayat kayo ang makasarita, maipanggap ka ni adin ko. Apay, anya ti maipapan iti adem. Nanang, anya di pulong kanyak ni Imelda, akayat yung kano nga ipaasawa iti may sa abalikbayan alakay abalaw. Naa, tada ipulong nagayaman kan ka. Anya ko matidakas na, kat ti pagimbagan mo't lang ti adim ti pampanunutag. Nanang, saan ang nasayat da ita kayat yung mapasamak? Ubing pa'y ni adin ko, agad-adal pa'y lang. Day tangarod kat, kasano ang makapagtuloy nga agadal kat jakbutan kabailan. Iso nga rood nga iretreto ka ni Pablo, tapno ison ti mang paadal kan kuana, tapno awanan ti parikot na. Saan nakasta ti solusyon, Nanang? Ano ti pamuspusan? Sana day tapilitan nyo nga ipaasawa ni adin ko iti di namot ay-ayatan. Kantarigat na, may sabay alakay abalo nga arig na atatangnan. Ay uunay kayo matan. Ag-practical kayo no kaya tiyo tinasaya at apanagbiag. Di na pa ikaya tamakadanon ton iji Amerika no makiasawa ka ni Pablo. Pangasyo, Nanang. Saan kumada kayo timang dadahal iti masakbayan ni adin ko? Siyak timang tulong kan kuwana no kasapulan. Ay, sige no iso ti kunam. Kita man no kabaila mapagtuluyan nga agadal day tanalaing nga babae. Sana kas ka rin na day ta. Panunutam nga adan pamilyam, Ray. Nagdaga ka ba't na babae? Nagipulong kagayam ka ni Manong mo. Didak mababalaw, Nanang. Ni Manong laang ti mabalin ko apagkamangan. Naskan amaam mo na dagiti mapaspasamak dito eh. Tapnoan niya. Tapno ba pada ka sakit ikabsat mo?
Kitaam ti bunga ti inaramid mo. Gimuran kanyak ti kabsat mo. Saan aya at ipagimbagam laeng ti pampanunutak? Ngam saan kumamot nga iti kasta awagas ananang? Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Kandiyak kayat na iti alakay. Kayat ko pa'y ti makaadal. Kasano ko ma? Imbagak matan nga agsardeng ka tadyakon kabailan. Mga rami da kiti pamuspusan nanang. Amok adinak baybayan ti Diyos. Sige aramidom ti kayat mo. Kita manog baligi ka. Natangsit kan ka. Awan pa'y ladal-nalpas mo. Kastan ti jar mo. Pasensya kayo nanang. Urayan niya ti bagbagayo. Talaga adyak kaya ti makiasawa iti dayjay alaklakayudan abalik bayan. Hello, Manong Ray. Agiamanak ta sinong batam ti awag ko. Kumusta ka, Tita Ading? Manong, jak kayaton dito'y balay. Adadag iti gundaway apanawan nak ni nanang dito'y balay. Agmay-may saak. Pagamon ta adamot tunday di alakay nga umay sumarungkar. Jak kayat adudwa kami dito'y balay, Manong. Iso ajak paspastraken. Ngam talaga akaungat nak ni nanang. Anyang arot ti plano mi, Tita Ading ko? Total, bakasyon may mutan, Manong. Mabalin ka di amapanak di tayan nyo. Mabutungak ngamin. Ang mga no niya ti mapasamak kanyak ditoy. Malangarod. Patuludan kayo di pagpletem nga umay ditoy. Di problema. Kasano nga agpakada ka kaninanang. Sigurado at di nakapalubusan. Diyak agpakpakadan, Manong. Ibagatan tulatan into na daakon dita. Awan tumuton ti mabalinan na. Sige nga, Rod. Sikat yung makaam mo. Ngam kasaritak mo't lang daan ti ising. Isudan ti pagpakadaak. Sanda mo't lang nga umanamong iti kayat ni nanang. Ibilin ko latan ni nanang kadakwada. Alaadin ko. Aramidam no anya ti pagsaya atam. Agyaman ako nay, Manong. Saan nga agbalin apadagsan kada kayo kaniipag dita. Tumulong ak, kan agbiro kak iti trabaho, Manong. Apaman anay patulod ti kabsat ko ti pagpletek nga agbiyahe, naglibas akon ang nagpamanila manang Emmy. Ngamkas iti imbagak ka ni manong ko, imbilin ko ni nanang iti kabsat na, iso akampante la tatiriknak anang panaw kankwana. Kasta unay kano nga ungat ni nanang idinaamuan na ti inaramid ko. Inaldaw ngamin nga awagan mi ni Auntie Ising, tapno amumi ti mapaspasamak ka ni nanang. Kan iso ti pagpawpawitan ni Manong iti para iti inami. Nagsardengak nga rod ang nagadal iti may sa semestre manang kat nagsapulak iti trabahok. Tadyak kaya ti agbalin apadagsen ka ni Manong ko kastamat iti asawa na. Idi ununa na di na kami kaya takasarita iti telepono ni nanang. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot ang naaklon na mutlaeng ti amin. Kagiddan ti panagtrabahok, ininot ang nakaurnungak iti pagadal ko manen manang. Tadinak pulos paggasgastusan ti kabsat ko iti balayda. Kayat na nga urnungak ti birok ko, tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Itamanang plan-plano akon ti agsubli iti lugar mi, tapno ituloy kon ti panagadal ko, kan tapno addamat laang kadkadwa ti inami iti balay mi. Amo ka nagbaliwan ni nanang, iso akampante mo't tiriknak nga agawid iti lugar mi. Daytoy ti padas ko manang, agyaman ak unay,
Dito'y pagayam mo, Imelda. Imelda, pagayam ko, dayawag ti kinaturod mo anang irupir, iti ammom apagsaya atam. Nagasat ka ta adakabsat mo akanayon, anakasuportakan ka. Kandi yo binaybayan ti inayo, nga uray adayo kayo, takanayon nyo nga amuan ti kasasaad na, babaan iti panginaan nyo, anang ibilinan nyo kankwana. Nga isumatlaang tinangidalanan nyo iti para iti gastos ti inayo. Daytoy ti agdadata a kinapudno. Awan ti ina, wano naganak a makabael amang papas iti anak na. Iso nga amok nga agbalbali matlaang ti inayo, nga isumat ti napasamak. Sapay ko mga rod ta makasublikan iti lugaryo, tapno maituloy mo ti panagadal mo, kan tapno addamanen mang taripato iti inayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi